video saja. Sekarang kita mau buka motor travel Volvo. Kerusakan pertama apa? Bunyinya kasarnya. Kasar. Kedua, Ngerem dia. kampas tidak apa? Tidak makan, tidak ngerem. Peraturan Ini balanya ini. Senior kita. Senior. Asik. Pelit. Tidak terlalu ini. Bisa plus itu. Ini tadi belum rata sekali. Ini yang lupa. Ini Lukanya nih. melengket kampas ini. Piston lock. Wih, masuk itulah. Apa? Sana. Iya. Hmm? Sungai. Tunggu saja. Hancur ya. Tutup tuh. Wih, seal. Jebol seal. Jebol lagi. Ada penyakitnya dia. Coba. Ada yang periksa. Bonyo. Lagi apa? Meratakan permukaan blok. Plus pakai kaca. Plitnya sudah halus rata. Tinggal blok oli itu. Halus. Sedikit lagi. Sekalian halus. Gimana? Sedikit lagi. Sedikit lagi. Oke, sudah halus itu. Rata, oke. Sudah selesai, sekarang tinggal pasang. Rakit kembali plitnya. Kalau itu rata dan halus seperti baru.
alatnya di sana. Kita cari yang apa, tempat berteduh. Semua sudah siap, tinggal merakit kembali. Yang pertama apa? Seal. Kemudian apa itu, has? Selanjutnya blok dan piston. Yuk. Kampas. Yang dulu apa? Kampas lah. Kampas ya. Kampas. Baru plat. Yang pertama kampas, baru plat, kampas lagi, terakhir plat. Oke. Baru ini. Oke, sekarang apa namanya, mau kita press. Terus ya, terus sebelah. Sip.